Ilulissani mittarfittaassaaq Nuummi sulli takissuseqartussaq oktobarip 19-ianni ammartussaavoq. Mittarfittaassarlu qilanaarineqarpoq. Qilanaaqaaq. Suna tamaat ammaassaassuussaammat. Soorlu siulersuisoqatsinni taama qanitsigilissuugut. Marlunngornermi juunip ulluisa 21-anni TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Nuummi angerlarsimaffimmi ikiortit ikippallaarnerat suli ajornartorsiutaavoq. Sulisut 33 ukiup affaata ingerlanerani suliunnaarsimanerat pisortat allagaataannik takunnikkumanermit paasinarsivoq. Innuttaasut utoqqartaannik isumaginnittussat ikippallaarnerat suli ajornartorsiutaavoq. Pissutsit suli ilungersunarput, sulisulli amerliartortinnissaat innuttaasullu pisariaqartitaannik ikiorneqarnissaat qulakkeerniarlugu suliuartuaannarpugut. Nuummi angerlarsimaffimmi isumaginninnermi sulisut aalajangersimasumik atorfillit, ilinniarsimasuunngitsut, eqqiaasut taartaasullu ilanngullugit sulisut 33 piffissami septembari 2025-mit ukioq manna marsip tungaanut soraarsimanerat KNR-ip allagaatinik paasissutissani pissarsiarisaani erserpoq. Nuummi angerlarsimaffinni isumaginnittussanik sulisussaaleqilluinnarmat Kommuneqarfik Sermersooq januaarimi upalungaarsimasariaqarsimavoq. Sulisut sisamat januaarimi soraarniuteqarsimanerat ataatsillu soraarsitaasimanera aamma paasinarsivoq. Piffissami killilimmi taartaasut minillugit Nuummi angerlarsimaffimmi ikiortitut sulisut 20 suliunnaarsimapput. Taakkunannga sulisut tallimat soraarsitaasimapput, 15-illu namminneq suliunnaarsimallutik. Angerlarsimaffimmi ikiortit amigaataanerat sulisussarsiornermilu ilungersunartut pissutigalugit ajornartoornermi periusissat atulersinneqarput. Nuummi angerlarsimaffimmi ikiortit qulingiluat amigaataanerat KNR-imit januaarimi oqaluttuaraarput. Sulisut ilarpassui januaarimiissooq soraarniuteqarnersut Karen Lund Mølgaardip oqaaseqarfigiumanngilaa. Annertuumik amigartitsisarmata. Sulisut ataasiakkaanut tunngasut soraarnerannullu pissutaasut oqaaseqarfigineq ajorpagut inuit pillugit paasissutissanik imaqarmata. Sisimiut kujataatungaani angut umiatsiaaqqamik sapaatip akunnerata naanerani ajutoornermi kingorna ajunaarpoq. Angutip aappaa aniguisoq Kalaallit Nunaanni Politiit ilisimatitsipput. Politiit oqartussaasullu allat saarimik annaassiniarnermik ippassaq ataasinngornermi ullaap tungaani aallartitsipput. Angutip siumorneqartup arfininngornermili ajutoorsimallutik politiinut oqaluttuarisinnaasimagaat Kalaallit Nunaanni Politiini sillimasut pisortaat Siumuut Dahl oqarpoq. Ajutoornermi suna pissutaanersoq paasiniarlugu pisoq politiinit suli misissuiffigineqarpoq, taamaammat politiit suli sumiiffimmiipput. Jens Lauritsen Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaani Greenland Airportsimi pisortaanertut aprilimi soraartoq paarlatsissaqalerpoq. KNI A/S-imi 2021-mili pisortaanerulersoq Jeppe Jensen toqqarneqarpoq. Novembarillu aallaqqaataaniit pisortanngussasoq Greenland Airports tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Nipilersortartutut ukiorpassuarni ilisimaneqarluartoq Pele Møller 86-inik ukioqarluni toqukkut qimaguppoq. Ernera Glenn Møller Facebookimini tamanna paasissutissiissutigaa. Pele Møller Qullissaneersuuvoq, Vejgattimilu 1950-ikkunnili nipilersortarluni. Nuussiaaraq Jazzimik nipilersornertalik kalaallisullu taallartalik 1990-ikkunni siullersaalluni saqqummersippaa. Pele Møller 2020-mi kulturikkut nersornaasiuttakkamik nersorneqarpoq. Ilulissani mittarfittaassaq qaammatit pingasut sinnilaannguarlugit qaangiuppata ammaanersiorneqartussaq qilanaarineqarlunilu angalanianut iluaqutaalluarnissaa neriuutigineqarpoq. Mittarfittaassaq KNR-imit alakkartillatsiarparput. Mittarfittaassaq Nuummi suli 2200 meterinik takissuseqartussaq oktobarip 29-anni ammartussaavoq. Aqqusinermilu naapitatta mittarfittaarnissaq qilanaareqaat. Qilanaaraqaaq. Suna tamarmi ammaassaasussaammat. Soorlu siulersuisoqarnitsinni taama qanitsigilissuugut. Soorlu pissanganarpoq mittarfittaarnissaq. Qanoq iluaqutaassasoraajuk? Illoqarfimmut soorunami aamma angallannik sukkanerusumik angallattoqalernissaa naatsorsuutiginnarpoq. Aamma massakkut soorlu Kangerlussuaq atorunnaarmat Nuummukaqqaartarmat eqqarsarnartoqarluni inuppassuit angallakkami tassa. Aamma nunaqarfiit eqqarsaatigalugit neriuppunga iluaqutaalerumaartoq arlaatigut. Greenland Airportimi inuit 70-it missaanniittut sulisorineqassapput. Sulisunulli inissat suli tamakkivinneqanngillat. Vi skal være cirka 70 personer ansat i Greenland Airport i den nye lufthavn. Massakkut suliffissat inuttassarsiuunneqartut arfineq-pingasut missaanniipput. Isumaqarpunga ajunngilluinnartumik ingerlasoq inissianilli nassaarniarneq unammillernalaarpoq. Mittarfiup illutassaa aatsaat ammaanersiornermi takutinniarneqarpoq. KNR-imiillu iseratta maluginiarparput illorsuup ilua naammassilluinnalersoq. Og vi glæder os til, når vi kan vise den her smukke, smukke bygning, både indvendigt og udvendigt. Mittarfiup illutaata silataatalu kusanarluinnartut takutinnissaannut qilanaarpugut immikkuullarissuuvormi. Illorsuummi iluanut iseraanni ingerlaarfissat ataqatigiissarluarneqarsimapput, taamaattumik ammaanersiornermi takutinnissaa qilanaaraarput. Maanilu ulapingaatsiartoqaraluartoq pilersaarutit malillugit ingerlasoqarpoq. Vi har meget travlt, men Ulapingaatsiarpugut, mittarfilli ammaanersiorneqarpat immikkoortortaqarfimmut suliffigisannut tamanna pingaaruteqartorujussuussaaq. Aamma anguniagatta pingaarutillit ilagaat ukiut marluk ingerlaneranni mittarfiit pingajussaannik ammaanersiorneqassammata. Bygningen er over 99 procent færdig. Illorsuup 99 procentia sinnerlugu naammassereerpoq, qaammatillu ataatsip ingerlanerani kingulliit suliassamerngit naammassineqassapput. Immaqa illit sarsartartuullutit mittarfittaarussat suliassaqarnerulissavit? Naatsorsuutigivara suliassaqarnerulaalernissaa. Angallannermilu nunaqarfiit puigorneqannginnissaat aamma neriuutigineqarpoq. Neriuppunga. Aamma eqqaamaneqarumaartoq nunaqarfiit eqqumaffigineqarlutik. Aamma taakkuummata akiliiqataasartut angallannermut. Nutaarsiassaatigut saqqummiutereeriaratsigit naggasiinialissaagut. Tassuugu silassaq saqqummiunneqareerpat Københavnimi kalaallit illuutaata qanoq atorneqarnera pillugu aallakaatitassiaq 2020-meersoq malinnaaffigineqarsinnaavoq. Unnussiorluarisitoq.